Быйыл биһиги дойдубут үрдүнэн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр советскай норуот Улуу Кыайыыны ситиспитэ 75 сылын бэлиэтээтибит. Аарыма киэҥ Улуу Советскай Союз араас омуктара дойдуларын көмүскэлигэр туруммуттара. Саха сириттэн 62 тыһыынчаттан тахса киһи сэриигэ ыҥырыллыбыта. Онтон Советскай Союз Геройа бочуоттаах ааты 24 киһи ылбыта. Биир киһиэхэ кэлин Россия Геройа аат иҥэриллибитэ. Ити дьоннортон биирдэстэрэ саха норуотуттан Бастакынан Советскай Союз Геройун аатын ылбыт Федор Кузьмич Попов буолар. Бу биһиги муҥура суох үөрүүбүт, тугунан да кэмнэммэт киэн туттуубут. Бүгүн ахсынньы аҕыс күнүгэр сэрии хонуутугар Советскай Союз Геройун үрдүк аатын сахалартан аан бастакынан ылбыт Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ 99 сылын туолла. Федор Кузьмич Попов Баатарай биир кэрэ айылҕалаах үтүө алааһыгар үөскээн, төрөөн, улаатан, сайдан, өйө-санаата ситэн, бу улуу сэриигэ чаҕылхай киирсиини өстөөҕүн утары көрдөрбүтэ. Үйэлэргэ киэн туттуу Баатара сирэ. Үйэлэргэ ахтыа саны киэҥ нэлэмэн Саха сирэ. Кэлэр сыл Герой Попов 100 сылыгар сааһыгар ананаммыта. Үгүс тэрээһиннэр буолуохтара. Бу барыта үүнэр эдэр көлүөнэҕэ ананар. Ыччат билиэхтээх уһук хоту олорор аҕыйах ахсааннаах саха норуотун чулуу уолун. Үйэлэргэ хаалбыт эдэркээн сэбэрдигэр сүгүрүйэбит. Кини дойдутун сайдарын туһугар оҥоруохтаах үлэтин салҕыыбыт. Кини ырагыммыт эйэлээх, дьоллоох олоҕун тутабыт. Бүгүн манна киэҥ историялаах Дьаҥхаады ытык сиригэр геройбут Сүөдэрбит сыла аһалларын бэлиэтиир былаах тахсарыгар анаммыт долгутуулаах тэрээһинигэр муһуннубут. Күндү биир дойдулаахпыт, аатыгар сүгүрүйэн, умнубаппыт, киэн туттуубут бэлиэтин. Дьикти Днепр томторугар, истиэп хаба ортотугар саалаах саллаат турар. Сииктээх оту илбикэһэн, иннин диэки хааман иһэн, эмискэччи имдьин барбыт. Сөҕүмэрдик сөҥөн хаалбыт. Туттуммута улууканын, дайбаммыта далааһынын, боруонсанан кылабачыйбыт, баттарын тыал ыспыт, кыырыктаахтык чаҕылыйбыт харар күн тыкпыт. Кини сүдү мөссүөнүгэр, кини ньыгыл киэбигэр саха хорсун оҕото сэбэрэтэ баар курдук одуулаһан өр турдум. Дьикти Днепр томторугар, истиэп хаба ортотугар боруонсаттан кутуллан граниттан кыһыллан турар герой Сүөдэрбит. Тыл барар Дьаҥхаады нэһилиэгин аҕа баһылыгар Василий Николаевич Стручковка. Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо. Бүгүн дойду үрдүнэн биһи нэһилиэкпитигэр улууспут хас биирдии нэһилиэктэригэр бэлиэ күн үүннэ. Ол курдук биһи киэн туттар киһибит Федор Кузьмич Попов 99 сааһын бэлиэтиир күммүт үүннэ. Ол ону таһынан улууспут аҕа баһылыга Николай Прокопьевич Старостин этиитинэн улууска эһиилги сылга Герой сыла бэлиэтинэр сылын саҕалыырбытын саҕалаан турабыт уонна ол чэрчитинэн бу бүгүн нэһилиэкпитигэр бу былааҕы Федор Кузьмич Поповка анаммыт былааҕы бу көтөҕөөрү турабыт. Итини этэн туран оттон бу олохтоох дьаһалта аатыттан, нэһилиэк депутаттарын ааттарыттан, нэһилиэк олохтоохторугар, тэрилтэлэрбитигэр бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна эбэн этиэхпитин баҕарабыт, бу Федор Кузьмич Попов аата умнуллуо суохтаах кэнчээри ыччаттарбыт, оскуолабыт оҕолоро бу Федор Кузьмич Попов туһунан билиэхтээхтэр, көрүөхтээхтэр диэн этэбит. Тыл барар Төхтүр орто оскуолатын директорыгар Андрей Вадимович Захаровка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Дьаҥхаады олохтооҕун олохтоохторо. Бутон биһиэхэ бүгүн сүрдээх улахан тэрээһин буола турар. Биһиэхэ бу кэлэр сылбыт Мэҥэ Хаҥаласка Год Героя диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Бу быйыл биһиэхэ Федор Кузьмич Попов бастакы аан дойду геройбут сахалартан 100 сааһын бэлиэтэхтээх. Онон бу бу сылга үрдээх элбэх тэрээһиннэр күүтэллэр биһиэхэ. Биһиттэн сыалбыт-сорукпут диэн эдэр кэскиллээх ыччаттарбытыгар бу тэрээһиннэри геройдарбыт ааттарын умнубаттарын курдук үлэлиэхтээхпит. Баҕар эмэтэ бу убаастабыллаах бэтэрээннэрбиттэн сүрдээх аҕыйах хааллылар. Олорго оттон улахан внимание ураммыттан бу сылбытын үчүгэйдик кытаатаатыбыт. Тылы биэрэбит Төхтөр орто оскуолатын лидеригэр Нария Стручковаҕа. Үтүө күнүнэн Дьаҥхаалы нэһилиэгин олохтоохторо. Оскуола оҕолорун аатыттан сахалартан бастакы Советский Союз Геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт күнүнэн уонна Мэҥэ Хаҥаласка 2021 сыл Год Героя биллибитинэн эҕэрдэлиибит. Кэлэр сыл 2021 сыл Год Героя Биһиги оскуола көхтөөхтүк кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Кэлэр күүтүүлээх 2021 сыл Советский Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 100 сааһынан Герой сылыгар анаммыт былаахпытын таһаарарбытын көҥүллээн. Былааҕы таһаарыыга ыҥырабыт Василий Николаевич Стручкову, Андрей Вадимович Захаровы, Нария Стручкова. Аан бастакынан Советский Союз Геройун аатын ылбыт Федор Кузьмич Попов күн сиригэр төһө да кылгастык олорон ааспытын иһин, кини дьон-сэргэ инники кэрэ кэскилин туһугар геройдуу хорсун быһыыта, сырдык мөссүөнэ кэлэр кэнчээри ыччакка герой аата умнуллубат. Тыыннаахтары кытта тыыннаах, ырыа буолан ылланан, хоһооннорго хоһуллан, үйэлэргэ ахтыллы. Постарела мать за много лет, А вестей от сына нет и нет. Но она все продолжает ждать, Потому что верит, потому что мать. И на что надеется она? Много лет, как кончилась война, Много лет, как все пришли назад, Кроме мертвых, что в земле лежат. Сколько их в то дальнее село! Мальчиков без усых не пришло. Раз в кино прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стар, и мал, кто познал войну и кто не знал. Перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг, и пронесся материнский крик. «Алексей! Алешенька! Сынок!» Словно сын ее услышать мог. Он рванулся из траншеи в бой. Встала мать прикрыть его с собой. Все боялась, вдруг он упадет. Но сквозь годы мчался сын вперед. «Алексей!» — кричали земляки. «Алексей!» — просили. «Да беги!» Кадр сменился. Сын остался жить. Просит мать о сыне повторить. И опять в атаку он бежит. Жив, здоров, не ранен, не убит. Алексей! Алешенька! Сынок! Словно сын ее услышать мог. Дома ей все чудилось кино. Все ждала. Вот-вот, сейчас, в окно! Посреди тревожной тишины постучится сын ее с войны. Сэрии уотугар хас да сыл сылдьан, саллаат ылар кэмнэри көрбүтэ. Суумкатын сүгэн суол устун хааман, дьиэтигэр төннөхтөөн иһэрэ. Аарыктаах сындалҕан уһун айаҥҥа туран, атаҕын баастара ыалдьара, аймах күндү хаан уруу дьонун ахтара, киниэхэ күүс-күдэх угара. Үөскээбит сирэ, олорбут дьиэтэ иннигэр элэннээн көһүннэ. Сүрэҕэ күүскэ тиҥиргии тэптэ, сүр күүстээх ахтылҕан билиннэ. Халханын аһан дьиэтигэр киирдэ, кырдьаҕас ийэтэ билбэтэ. Кэпсээннээ, тукаам, ким хайа этиэн, хантан бу айаннаан иһэҕин? Көр, бу мин дьолбун, көмүс бүөбэйбин, көрөр да күннээх эбиппин. Үрдүгэр түһэн уолун уураата, үөрүүттэн долгуйан ытаата. Төрөөбүт дьиэтэ үөрүүнэн туолла, күлүмнэс сып-сырдык күн көрдө. Ыллыаҕын герой саллаат туһунан, күн ийэ тапталын туһунан. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Геройдар сүрэххэ тыыннаахтар. Федор Кузьмич Попов үйэлэргэ өлбөөдүйбэт обраһа Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу хорсун быһыы холобура буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ суолдьут сулустуу сырдыы сыдьаайа туруоҕа.